Kawéntenan atraksi wisata kaaptiang prasida nincapang pangrauh wisatawan ka Bali. Sakadi sané kabaosang pangelola ITDC, I Wayan Karyoka. Terutama untuk teman-teman yang domestik. Managing Director ITDC Wayan Karyoka maosang, okupansi ring kawasan ITDC galé mangkin sampun kantos 80%. Yéning saihang sareng warsa sadurungnyané, rata-rata okupansi nincap malih 10%. Ring warsa sadurungnyané, hunian hotél wantah 73%, saha ring libur Idul Fitri warsané puniki, okupansi hotél wiadin pangrauh wisatawan kaaptiang ngakéhang. Antuk punika anggannyané maprakanti sareng désa irika mangda prasida nglaksanayang atraksi wiadin festival wisata ring Nusa Dua. Saking atraksi wisata sampun majanten prasida nincapang pangrauh wisatawan. Sasaran kita yaitu memang okupansi rate-nya naik, juga length of stay-nya. Jadi dengan ada hiburan itu, jadi mereka, oh, lebih betah lah di Nusa Dua. Itu harapan kita, terutama untuk teman-teman yang domestik ya. Berapa hari, Pak, biasanya length of stay? Length of stay sementara ini 3,2, 3,4 gitu. Nah, ini kita harapkan nanti di akhir tahun evaluasi kita bisa 3,5 tuh ya. Ipun ngwewehin makudang-kudang parikrama pariwisata irika wantah pinaka pangupaya nangiang industri pariwisata ring Bali. Pangelola pariwisata jagi setata mausaha nagingin pangapti nasional antuk pangrauh 20 yuta diri wisatawan dura negara. Indra Wijaya, Bal TV.